start the game กูปิดเสียง Discord ไปเลยดีกว่ามีกูพูดคนเดียวปรับไปแล้วแต่ก็ปิดไปเลยดิที่กูจะไลฟ์ไม่ประเด็นคือมันจะมีเสียงพวกมึงเล่นเกมอย่างอื่นแทรกเข้าไปด้วยไอ้เหี้ยมันแต่งหน้าไม่ได้เหรออ๋อแต่งได้โง่ๆโอเคแต่งเพิ่มเติมได้นิดหน่อยไม่เยอะมากอันเนี้ยนะไม่อันเนี้ยเหรออันเนี้ยนะหลอดดีใช่กูเลยอันเนี้ยเหรออ่ะสายก็ได้อยู่นะแต่เปลี่ยนสีสักหน่อยไอ้เหี้ยสีกูสีเหลืองนะเหลืองอยู่ไหนวะเหลืองมันไม่ดำขนาดนี้ก็มันดำเหลืองไงนี่ไงดำเหลืองดำเหลืองเจอแล้วไม่ใช่ไหมไอ้เหี้ยแว่นมีให้เลือกแค่นี้เหรอนี่แว่นกูอย่างนี้เลยทรงผมไม่แอฟโฟแบบนี้ดิเดี๋ยวนี้ผมกูไปทรงประมาณนี้แล้วนะครับนี่เนี่ยทรงกูตอนนี้เฮียมึงไม่ได้เจอกูเลยกูเพิ่งมาตัดทรงนี้เพื่อเดินโปกลาเฮียเนี่ยอันเนี้ยใช่เลยประมาณนี้เลยทำไมวะอ๋อไม่ไปดีคอร์ดมาปิดเสียงดิสคอร์ดไปได้ไหมเลยเพื่อมาโปรโมทให้ผมมีคนดูเยอะขึ้นนี้ แบบนี้ไม่ได้มันต้องอันนี้เว้ยไอ้เหี้ยไอ้สัสจริงช่วงหนึ่งที่ทรงผมกูเหี้ยคือแบบอย่างนี้เลยเหี้ยอันเนี้ยแหละเหี้ยใช่ตอนที่ผมยาวไอ้เหี้ยเป็นสีได้ด้วยอ่ะอ๋อช่างแม่งกูชอบมีรอยที่ตานะนี่เนี่ยมีรอยนี่มันรอยเหี้ยเนี่ยโดนไฟน่าจะโดนลมร้อนรั่วไปที่ตาไม่เอาไม่มีผมเป็นคนธรรมดาแต่อย่างแรกเลยกูอยากเอากากออกอะกากที่หน้าออกไม่ได้เหรอเอาขวาตรงนี้นะมันไม่มีปรับกากเพื่อนเหรออันนี้เหรอไม่ใช่อันนี้แค่สิอ๋อนี่ไงกลุ่มคนเอเชียไม่มีเฮียเนี่ยใช่เลยเถอะแต่อันนี้มันไม่มันขยับมันปัดมันกดไม่ได้มันมีฟิกหน้ามันฟิกมาเว้ยเจ็ดหน้ามันฟิกมา I am indeed a student, but I did... That was quite something. A few cobwebs and some... It was wonderful. I am indeed a student, but I... That was quite something. A few cobwebs and some... I'm eager to get to Hogsmeade. It was wonderful. I am indeed a student. A few cobwebs and some dust. I'm eager to get to Hogsmeade. อีฟี่ไม่มันจะกากมากเกมมันจะกากมากใครคนที่เลือกอันนี้คือหมวดดิฟฟิคัลที่เฉยโดมเว้ยนาวิทกับวิสามันต่างกันยังไงวะเชี่ย
ชิบหายเหรออ๋ออ้าวเสร็จแล้วไอ้เหี้ยนี่ไงเสร็จแล้วไงต่อวะเนี่ยกดแอซิดเลยนะแบ็กเนี่ยนะอ้าวไม่ใช่เอฟสุดท้ายก็เสร็จแล้วครูต้องกดอะไรต่อกด E ต่ออ๋อนี่ไงเย็ด อยู่นี่สตาร์ดิเจอรี่ let's go อะไรเงี้ย It appears we are almost ready to depart. It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. You'll be a force to be reckoned with when you get your own. Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me before the term begins. เจโดใครวะ Oh, Eleazar. มันฟิกหน้าเลยมันฟิกคนเลย Glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatregoers in the West End. It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Best not speak here, Eleazar. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start-of-term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea. As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. After you. Ages since I'd been to the castle. Would be good to see the old pile of rocks. เอาแต่จริงก็อยากเล่นระดับยากเหมือนกันนะอยากเล่นระดับยากเหมือนกันนะอยากลองเพราะแบบมันจะเพิ่มความชันเลนจ์อีกแต่มันแก้ไม่ได้แล้วอันนี้กูอาอยู่โอ้ Wonder Brother เกมเดี๋ยวนะมีเกมใส่เข้ามาด้วยแล้วเอาวันแรกแค่เอาวันแรกไม่รู้จักเหมือนกันGlad I caught you before you left for Scotland. Just barely. And who is your travelling companion? A new student. New? Yes, sir. I'm starting school as a 5th year. How extraordinary. It is indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. Nor have I. Of course, as the other 5th years will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Mr. Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. Have you seen this? Goblin Republic I have. Opinions differ as to how great a threat Ranrock really is. Although I've yet to convince my colleagues at the ministry, I believe he is a มันเหมือนมีกอง significant เหมือนพว threat. กปีศาจที่เป็นกอบลิน And it was your wife, Eleazar, who น่าจะเป็น alerted ตัว me โก to ง his ของภาค activities นี้ months ago. Miriam? How? Master She wrote to me about Ranrock before she died, wondering what the ministry knew about his activities. Before I could respond, I received this. It was the last thing she sent me, Eleazar. It came to me via her owl, but with no correspondence.
I can only assume that she had to get rid of it quickly. Indeed. It looks like goblin metal. That symbol. What's that glow? I don't see a glow. Nor do I. no do I Merlin's beard. How did you... Wait! We do not know. ก็คือเราเป็นคนพิเศษไปแล้วที่จับของ Hang แล้วก็ on! นี่มันแฮร์รี่พอตเตอร์แอมแฮร์รี่พอตเตอร์ Yeah! Yeah! ย่าย่า Jump! The key! Give me your hand! Accio! Are you all right? You're hurt. Perhaps a bit. Take this. It's Wiggenweld จะมีคน potion. ตายปะ That stuff will right you in a second. เราอยู่ใกล้กับความตาย อ๋อ คือเห็นม้าได้ตอนเราจะตาย ตอนเราเห็นความตาย เชี่ยดังหมดเลยกำลังนั่งฟังไอ้ทามอยู่ต้นก็คือเราจะเห็นม้าได้ เมื่อเราเห็นคนตายอะนะ What happened? แล้วเราก็เห็น Oh, George. ไอ้นั่นตายใช่ไหมไอ้คน I ขี่ can't believe he... ใครตายไปบ้างเนี่ย What the hell got into that damn thing? Attacking a Shit. carriage mid-air? A typical dragon would จำได้แล้ว never... ไอ้ฉากที่แฮร์รี่พอตเตอร์พูดกับไอ้นั่นใช่ไหมแล้วไอ้คนเดินไปเดินมาเนี่ยคืออะไร Sir, where are we? I'm not sure. But that key you discovered was clearly a port key. Portkey. An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. I'm feeling better, sir. If Don't you'd say something. like to look around a bit. I would. ดาวพูดถึงอะไร But นะ stay close. We've no idea who created this port มิ key นเดียม or why. แล้วเกิดเดินไปข้างหลังได้ไหมไม่นะเดินไปข้างหลังไม่ได้ไปสองคนไปไงไปสองคนแต่ดูเนื้อหา How far did that portkey take us? Farther from London than the carriage travelled. We're somewhere in the Scottish เริ่มงง Highlands. Sir, คาถาย้ายร่างแล้ว those ruins. ทำไมอยู่ๆมันย้าย You มา think the ที่ port key was meant to lead us there? I do. This has not been the แล้ว day ก็นั่งฟังอยู่ either of ไง us แต่ไปถึง expected. การทำงาน But ของมันเนี่ย Miriam มัน sent วาร์ป that มา port ที่ key มันไม่ to รู้ George เฉย for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and wouldn't Man, mind indulging me, ก็มัน I'd ใช้พอ like ด to คี have ย์ a แล้วพอ look ดคีย์มันก็วาร์ป around. มันมาที่ Absolutely, นี่ sir. แล้วที่ก็บอกว่าพอด Let's คีย์มัน see วาร์ป if เรา we มา can ที่นี่ด้วย find เหตุ a ผลบางอย่าง path, แน่นอน however faded it may be. มาหาทางกันหน่อยไม่รู้ว่าทำไมถึงพาเรามาที่นี่เหมือนกัน Mind your step. ใช่ดาวไม่ดาวขึ้นเป็นรูปตรงกลางเหมือนโดมปะใหญ่ๆวงกลมอ่ะมีไหมอ่ะมีไหมนะไม่มีเหรออ่านแล้วอาจจะไปเปิดของโหมดอะไรสักอย่างหนึ่งไว้เปล่าโชว์ให้มันได้คอมเมนต์ไว้อะลองเปลี่ยนเป็นไฮดูไหมมีเดียมไหมเนี่ยลองเป็นไฮอะพาเซตติ้ง
ไม่เกี่ยวแล้วสรุปไอ้ที่มันอยู่ตรงกลางหน้าจอคืออะไรวะเนี่ยที่เป็นวงกลมใหญ่ๆเนี่ยก็ถามไอ้ดามีปะไอ้ดามันไม่มีไงอันนี้ปิดไว้อยู่นี่ text size normal นี่แมปผ่านนี่เหรอฮะลองดูดิไม่ใช่นี่ยังอยู่เลยอ๋อลืมกดแอปพลายเหรอเนี่ยใช้อยู่เนี่ยออฟอยู่อันนี้ออนไว้ก่อนนะอันนี้แน่เลยวิดีโอวิใช่จริงด้วย audio visualize Where do you suppose your wife got the port key that brought us here? visualize A good question. คนตาบอด Miriam spent years searching for evidence of a long-forgotten form of ancient เปิด magic. แล้วเอาเปิดยังวะเปิดมินิแมปอีกรอบมินิแมปนี่เปิดแล้วนี่ไงบอกแล้วใช่ Ancient magic. Yes, a powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time. ไม่ด่านในเรื่องเลยว่าแต่คุยกับพวกมึง Hogwarts ไง was built by and is itself a stronghold of that ancient magic. Ancient I magic don't know where. มีทางแบบนี้เกมแนวฟาร์มใช่ไหมเดินเข้าไปได้ไหม I เนี่ย am certain it was to do with that search. Ah, there's the path down below. ทำเหมือน This แอลเดอร์ลิ way. งโดดไม่ได้ But sir, why was your wife searching for evidence of lost magic? Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world. Spoke of the good it could do. But magic is no different than any power. What really matters is the one who wields it. อยากจะแปลนะแต่รู้สึกว่าแบบถ้าอ่านภาษาอังกฤษแล้วพอแปลเป็นภาษาไทยแล้วภาษา Is แปลน่าจะ that แตกแน่เลย ice? It's not cold enough here. That's ice มันคือน้ำแข็ง It เหรอ appears to be a มันไม่ใช่ sort น้ำ of แข็ง enchantment. มันเป็นพลัง Someone เอนชาน wanted to block this path. รักผักเรา Let's see some of that one work you were practicing. Focus on the center. เล็งไปที่ตรงกดทีเดียวก็กดค้างไว้เถอะ Excellent. Use your camera โอ้ That was a bit rougher than I'd expected. กระโดดตีไม่ได้ Your one work's improving with every cast. Thank you, sir. Thank you Up there. ปรับยังไงเซฟเกมก่อนป่ะก็คือได้มีคนชาเลนจ์มาได้ระดับฮาร์ดไปเลยโกโก้ได้จากผู้เล่นเอเดอร์ลิงไอ้เหี้ยมานะมีกล่องแอบอยู่ตรงนี้ We're close now. It's just ahead. Steady yourself.
โลคาถาย้ายแฮกของมันซ่อมแซมเหรอลิปเพโลใช่แล้วก็สังเกตไหมว่านี่ก็คือคาถาแรกเหมือนกันของเกมนี้ลิปเพโลนี่คือคาถาแรกเพราะคาถาเมื่อกี้มันไม่นับมันให้เรายืนจิ้มไม้คาถาไปตรงกลางเฉย Almost พ็อกเก็ต there. คีย์ก็ที่มันบอกว่าเป็นพ็อกเก็ตคีย์แล้วมันออโต้ใช้แล้วแม่งพามาที่ไหนก็ไม่รู้และอันนั้นมันใช้ผงวาร์ปอะกระดาษวาร์ปผงวาร์ปชื่อสักอย่างจำชื่อไม่ได้ละ Why would someone have built this here? I suspect they valued their privacy. Portkey led us here for a reason. Let's have a look around เฮ้ for ย anything อย่างน้อยการยิงข้างหลังก็มีการ out พลิ of กตัวให้ place. Professor, it's a mural of some kind. Perhaps our host was a noted seer. Interesting. อะไรอ่ะแป๊บนึงนะนั่นก็คือถ้าเกิดคนที่ดูไลฟ์อยู่แล้วดูครบก็จะได้ของในเกมเอาง่ายมันคือตาแก่หนึ่งคนที่กำลังส่องดาวอยู่ส่วนอีกคนหนึ่งก็กำลังโอเคช่างมันกูพยายามดูภาพนี้ทำความเข้าใจอยู่เว้ยมันมีนกมันมีไพ่มันมีพลังไอ้เช่นนี้เหมือนในหนังเรื่องเดอะลอร์ดเป็นลิงเลย มันเรียกว่าลูกแก้วโดนดาวเอ้ยทำไมดาวสะท้อนแสงด้วยวะหาทางไปต่อดีกว่า Professor, this statue. This may have been his home. ไม่รู้แล้วแต่เกมนี้คือของสำรวจก่อนได้ไหมล่ะฮะ ผมอยากสำรวจนะเด็กก็บอก ก็มันไม่เกี่ยวเลยเจดคือมันให้เราเดินอ้อมเฉยๆอันนี้ไอ้นี่กำลังพยายามทำความเข้าใจกับภาพจริงๆไหมมันไม่ได้ส่องแสงอะไรผลมันส่องแสงจากแสงตรงนู้นเห็นไหมแสงสะท้อนโอ้เป๊ะภาพสวยเกินพูดถึงอันนี้ก็ปรับเป็นไฮแล้วนี่หว่าเราปรับอัลต้าดูไหมเลสเซตก่อนเลยอัลต้าโป้งช่าไม่เห็นต่างจากเดิมเลย มันรู้สึกว่ามันเหมือนกันเลยวะนี่ 2K ด้วยเนี่ย2K อัลต้าโอ้ช่างมันเดินรอบเนี่ยไม่มีกล่องใช่ไหมเมื่อกี้มีกล่องแล้ว1 อย่างตอนนี้ปัญหาของคนเล่นสายฟาร์มคือเห็นกล่อง That แล้วต้อง enchanted crystallized stone again. เฮ้ย But what could it be blocking? What's this? Professor Fig! กระจกเอนชานสักอย่างหนึ่งเฮ้ยใครอ่ะเฮ้ยอ๋อเชี่ยตกใจสัตว์ How ไม่ตอนแรกนึกว่า odd. เห็นคนจากข้างในแบบ Why would someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room? FPS ดรอปหน่อยๆเปลี่ยนเป็นไฮเฉยเลยเป็นไฮเฉย
แต่รู้สึกว่าความต่างไม่ค่อยนี่มากเท่าไหร่นะต่างเยอะอยู่เส้นผมคนละความ I รู้สึก don't see anything. There's that glow again, like the glow on the portkey container. โอ้ What in Merlin's name? Godric's heart. คำอุทานของเกมนี้ไม่ใช่วัด I don't believe it. วัดอินเบอร์ลินเอ้ามาชัดในระดับยากกันนะ Hello? It can't be. กอบลินแบงเกอร์ Just a moment. Oh. Where are we here? Welcome คือเกม to นี้มันทำแสง Gringotts กับทุกอย่าง Wizarding ดีมาก Bank. เลยอะจนอยากเปิดเลเทสซิ่งดูเลยอะ Vault Do number saying. 12, I presume. แสงดีมาก Precisely. The key? ไม่สการดิบก็ไม่ได้ไม่ Your wife's portkey. Oh, yes, of course. แล้ว This way, then. Stay close. ก็คือเมื่อกี้ไวท์พอกคีพาเรามาที่นี่นะพาเรามาแบงค์งงครับพี่เริ่มงงเพราะว่าพอก After คีของเกมนี้แหละ you. ไม่ใช่ของเกมของโลกนี้แหละพ็อกเก็ตคี Keep your hands inside the cart if you don't wish to lose them. How many vaults are there in Gringotts? Hundreds. In fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. The vaults you see now are the newest. Are private entrances to the bank common at Gringotts? They are most uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service. You'll want to take a breath. A what? That waterfall washes away all enchantments. It's a security measure. Experienced the thief's Security measure. downfall before, have you? Heard of it? เมื่อกี้ที่ผ่านน้ำตกมา These แม่ง are the lower ล้าง vaults that we're passing now. ล้าง How ไอ้นี่ deep อะไร are we นะ going? เอนชานเป็นทุกอย่างในตัว Vault number 12 was commissioned shortly after Gringotts was founded over 4 centuries ago. It resides in the deepest part of the bank. Settle in. We've quite a distance to go. Vault number. นี่มันเหมือน Vault แฮร์รี่พอตเตอร์ 12 ภาคแรกทุกอย่างมันนี่รู้สึกเดียวกัน Momentous day. On your way. แบบก่อนไปที่นี่ต้องพาเราไปที่ธนาคารแต่ไม่ได้พาด้วยธรรมดา พาโดยการที่พ็อกเก็ตคีพาเราไปที่ไหนก็ไม่รู้แล้วก็มาธนาคารเฉย แปลก Professor, the armband that guard was wearing was glowing. Like the glow you saw on the portkey container? No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there. He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore. Here we are. Here we are คือดามได้ระดับยาระแตกไปแล้วใช่ไหมคนชาลินกูไม่น่าเลย
When was the last time this vault was accessed? A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. In that time, เดี๋ยวเขาลองเท no ส one เปิด has เปิด FPS เป็น144ดูสักหน่อยด้วย FPS เป็น144 Vault 12 until today. ขึ้นไม่ถึง144งั้นก็เอาแค่นี้แล้วกัน144โดนไม่ขึ้นไม่ถึงอ่ะพอเปิดภาพ 2K ใช่ถือว่าเกมไอ้นี่มาดีมากเลยทำมาดีมากกราฟิกไม่ร้อนยังไม่ร้อนคอมพิวเตอร์ Thank you for your help. จริงจากที่ดูโน้ตบุ๊กธรรมดาก็เล่นได้ไม่มีปัญหาเลย What do you suppose we should be looking for? I'm not sure. Sir, I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. อ่ะ Wait. โดนบังคับปิดประตูเฉย Professor? That was certainly unexpected. ก็คือจากอะไรนะครับมัน Let อย่าง me ภา think. ษาไทย There must be something here. เปิดประตูให้คนเข้าไปแล้วปิดประตู Revelio, perhaps? โดน Revelio? Yes, a revealing charm. No time like the present. Let's see what we're missing, shall we? เลวิโล Ready your wand and focus. โอ้เลวิโลเลวิโอซ่าเหรอใช่ไหมเลวิโล Revelio. There! I saw something. Move a bit closer and try again. เลวิโล A door. Well, that's a start. There's that symbol เมื่ again. อกี้คือไม่ได้ฟังว่ามันทำงานอะไร มันทำงานเพื่อ I เอน do, ชานหาของ Professor. That symbol has the same glow as the one I saw on the It's gone. portkey container. มันเป็นท่ามองทะลุกำแพงผมเห็นกล่องอยู่ข้างหน้า เก็บไม่ได้ The secret of this vault. Lead the way. Revelio. เหรอ ไม่นะลืมเปิดกล่องตอนเดินเข้ามาดีตาร์ทใหม่จุ้ยไม่น่าจะได้ตังค์นิดเดียวไม่เราดีเราเล่นเฉยไม่เปิดอยู่แล้วใครจะไปเปิดเรา Lumos. ลูมาสถ้าเปิดแสง This is no ordinary vault. เลวิโล I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean, earn our way out? Do you think Yeah, this is I some have sort to of say that. test? I do. But to what end, I can't say. Stay close. There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. ด้วยความนิสัยของคนแมสเซอร์ฟังเมื่อเขาบอกสเตย์โค้ดเราก็เดินออกมาแล้วค่ะข้าวิดวอล์กได้นายไม่รู้สักแล้วว่าเราวิดวอล์กได้โทษครับเอาไปครับโกโก้ลั่นคือเขาเดินทางเหมือนเขารู้ว่าเขาไป I ไหน see something up ahead. What is it? That glow again, but on the floor. on the floor อันนี้คือมีแค่เราที่เห็นด้วยเหรอ Lumos. What happened? When I Even when moved men are towards the many, glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? Yes, sir, I'm fine. อ๋อมีแค่เราที่เห็น You seem to have caused the floor to change. That statue. What statue? อยู่ข้างล่าง I see some sort of statue, but only as a reflection in the floor. ที่รีเฟกมาจากพื้นกระจกเป็นรูปปั้นอะไรเนี่ยรูปปั้นหุ่นยนต์เก่าๆแก่ Revelio. I presume this is what you saw reflected in the floor. It is. The reflection's still there, but the statue's positions don't match. ๆ Wait, when you moved, the reflection turned in the direction of the light. Perhaps you should cast Lumos. Oh yeah Lumos โอ้
กับด้านลูมัสก็คือทุกครั้งที่เราเรียนท่าใหม่เราต้องเรียน Lumos. Well done. Now the reflection is turning towards me. It does follow the แป light. ลกๆ reflection follow the light ไม่ใช่ reflection ต้องสะท้อนแบบตรงข้ามนะดักโซ Look out! จะกลายเป็นดักโซของจริงแล้ว Protego. มันจะเกิด Accio! อากิโอ Descendo! เซนโด Levioso! เลเวลโซ Depulso! ไอ้กูจะท่ายังเกิน Depulso! Protego! โอ้เชี่ยอยู่ก็โดนติโอ้ Confringo! เชี่ยไม่คือตอนแรกจะหมุนเช็คแล้วนะว่าแบบมีศัตรูข้างหลังหรือเปล่าแต่ว่าแบบอยู่ๆก็โผล่ Depulso! เป็นท่าสวยดีนะแบบย่าโอ้ Levioso! Expulso! เริ่มรู้สึกแล้วจะเป็นท่าโอ้ Protego! อะไรแหละ review your objective อ่ะฮะเจ็ดแล้วไม่ใช่อยู่แล้วรอมันตีไหม Confringo! ตอนนั้นเราแพรรี่ฮ่า Confringo! เชี่ย Levioso! ไม่ภารกิจให้เรารีเฟกเนี่ยโอเคเริ่มเก็ตแล้ว Confringo! คอน Expulso! ไม่มีดอทอ๋อมี Lumos! Stay close! stay close Lumos. เอ้า Professor! Professor Fig! Professor, where are you? This isn't good. Where am I supposed to go? Protego! อ๋อ What's happening? The wisps of magic seem to be leading me somewhere. Revelio. สองกล้องเลย Lumos. ได้ตังค์อันนี้ได้สองกล่อง Revelio. Lumos. อยากดูหนังนะ Revelio แต่ว่าเวลาตอนนั้นน่าสนใจมีกล่องเหรอ Lumos. Ah, that's where they're leading me. That glow again. Revelio. เย้มีสามกล่องทั้งหมด Lumos. Revelio. I suppose I'm on my own this time. Lumos. ก็คือเอ้าอ๋อจำผิด It seems I have no choice. I'm going to have to fight my way out of here. โอ้เชื่อออกมาตีเลย Protego. ความเป็นดักโซเพเยอร์ผมไม่มีเกมนี้ไม่ใช่ดักโซดีเอลเดอร์ลิงอย่างเดียวไม่นะเริ่มหงุดหงิดกับท่าตีแล้วอ๋อแพ้ตีละตีเลย ไม่เวอร์วังเกินไปท่าตีเวอร์วังเกินอู้ชิดอ๋อดอทอ๋อกดผิดไม่นะ Protego. อ๋อต้องแพรรี่นี่หว่าอ่ะมันตีตัวอื่นข้างหลังเฉยอ๋อต้องกดค้างโอ้โหมันจะเล่นมากเกินไปนั่นนะ Protego. เล่นมากเกินไปเอ้ากดเปิดโลกค้างทิ้งไว้ด้วยไม่ได้เดี๋ยวงงระบบเกมไหมเนี่ย
Stupefy. กดอยู่ค้าง Stupefy. Protego. Stupefy. Stupefy. Lumos. Revelio. Lumos. Revelio. ชอบการที่วิ่งแล้วมันมีแสงอยู่ที่ตีนมากเลย Lumos. Revelio. Lumos. Revelio. คือพอไม่ชอบเกมแบบนี้ตรงที่ต้องมาฟาร์มในจังหวะแบบนี้ ว้าว เกมมันว้าวมากอยู่ Revelio. JK ลอลิงทำไมล่ะ อ๋อ ก็คือไม่ได้สนับสนุน LGBT ใช่ไหมอ่าไปก่อนนะ อ๋อต่อต้านเกย์ There Can I get you the door? are. How did you... What is this place? I ถ้าเกิด don't ดูส know. ตรีมไอ้ดามก็ But จะ I ได้ found เป็น this liquidity floating ของ above กูสตรีม that ไม่ของ basin. กูของเรเดนคอมันจะตรงข้ามกัน That is no ใน mere ในเรื่องจะไม่ basin. ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ That is a pensive for viewing memories. เป็นเรื่องเสริม I wonder. ก็ได้อ่ะเป็นเรื่องเสริมมันคือน้ำอะไรนะ เหมือนน้ำตาที่อยู่ในห้องไอ้นี่ Follow เลย my lead. ไอ้น้ำใช่น้ำความทรงจำนี่มันดับเบิลดอร์บอกเขาว่าอยู่คนเดียวทำงานนี้ได้ All is in place. ชาวล็อกวูดกับ Perhaps too well. I wonder if the path we've created เสียงเบาจัง may be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do ก็คือ anything to เป็นทาง obtain. ลับที่มายากได้เฉพาะคน And ที่เอ็น if we เชียน are เท่านั้น correct, Charles, the witch or wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge ต้องปูว่า and the responsibility that accompanies it. We've done all that we can. ปีห้าก็คือไอ้เพอร์ซิวัล That's what you're seeing. The glow that surrounded them. Yes, sir. Astonishing. Can I see magic? Traces of an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had always believed existed. ก็คือ But could มัน never คิดว่ามีแต่ว่าไม่เชื่อ Miriam, and perhaps George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. ตายโดยที่ไม่รู้ว่า And you, it seems, are the key to understanding why. We were... Rather different than it did a moment ago. Someone's coming. Who were they? I don't know. But, sir, you shouldn't be in here.
คือไอ้นี่ปะที่ขึ้นใน I ข่าว was right. แรงหลอก Ranrock. แรงหลอก Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's Vault. And why are you here? ไม่คิดว่าจะมีคนมาที่นี่ได้ No need for that. Just give me whatever it is you found here and we can let bygones be bygones. ไบคอนบีไบคอนแปลว่าอะไรไบคอนบีไบ Sir, they have the key to the vault. Choose your next words wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have. ว่าแล้วไม่นะไม่นะเชื่อทำไมนี่ไม่ต้องใช้ไม้ I กระทา have no patience for traitors. Now, where were we? I'm not giving you anything. มันเป็นดาร์กเมจิกอะเห็นว่าน่าจะมาจาก Perhaps your young friend here will be more helpful. ดาร์กเมจิกก็มาจากเสื้อกล่องหรือว่ามาถึงโปรเฟสเซอร์ตามีคนหนึ่งซะแล้วคือพระเอกมีพลังในการมองเห็น Ancient Power แล้วก็ Are you all right? วาร์ปได้เหรอ Fine, sir. I've never seen so powerful a goblin. He สปา seemed ทราเวลไปอีกโลกหนึ่ง wholly unaffected by my magic. Where are we? เราอยู่ที่ไหน It can't be. เขาข It วด seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability ตัวเอ็นอัพเนี่ย to end up คน here. ที่ทำกุญแจนี้ขึ้นมาตั้งใจให้ Come. มันจบลงที่นี่ We have a sorting ceremony to get to. อ้าวน่าจะที่ฮอกวอตส์แหละไปที่งาน sorting ceremony ภาษาไทยมันแปลว่าอะไรนะsorting ceremony ซอสอ๋องานคัดเลือกงานเลือกสรรงานคัดเลือกสรรอยากแคปหน้าจอนี้ไว้อะคอนโทรลเนี่ยโอ้ไม่ใช่ไม่เชื่อปรากฏแคปไม่ทันพอคีย์เกมพอร์ตคีย์เกมไว้พอคีย์ใช้เวลาไป1 ชั่วโมงหวาดกลัวเหรอเธอ terrify Oh, good. We haven't missed the sorting อยากรู้ว่า ceremony. ถ้าเกิดเราไม่ถ้าเราไม่ได้แบบว่า I'm no เตรียมมาก่อน expert, but แล้วเราแบบไม่มีบ้าน that ไม่มี seems ไม้ more ในเกมมันจะทำยังไงกับเรา Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. Of course, sir. Thank you. Ready for the sorting ceremony? Let's go เดี๋ยวต้องมาทำเรื่องกับอาจารย์ใหญ่ก่อนเตรียมพร้อมเข้างานคัดสรรได้เลยนี่คืออาจารย์ใหญ่ปัจจุบันนะชื่ออะไรอะ
เฮ้ยไม่มันห่างกัน500 กว่าปีในเรื่องนี้ห่างกว่าเรื่องหลัก500 กว่าปีเป็นในเรื่องเริ่ม Phineas, Nigellus, Black. ก่อนแล้วบอกเกมนี้ไม่มีการจีบกันเพราะว่า Prepare yourself to meet the headmaster. ฮะ Fig, ทำยาเสน่ห์ได้ nice of you to join us. Professor Black The sorting ceremony is over. There were complications. Complications? It seems the goblin problem has... Enough. Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. แต่ก็ยังเปิดโอกาสให้เราไปสอนอย่างเงี้ย I'll be in touch. ไอ้คนผมขาวเมื่อกี้ชื่ออะไรนะดับลืมชื่ออีกแล้วไม่ได้นี่มันแฮร์รี่พอตเตอร์ Professor Weasley, we've one more to be sorted. Weasley Welcome. You're just in time. Have a seat. อยากรู้จังว่าหมวกมันจะบอกอะไรเรา Ah, yes. A bit older than the others, aren't you? You come here with preferences and preconceptions. Certain expectations. I'm looking forward to exploring Hogwarts and the world beyond the castle and grounds. Indeed. Much can be gleaned by having an adventurous spirit, but your professors have a great deal to teach you as well. You're clever indeed. You have the ability to reflect clearly on that which puzzles others, and you've a ready mind, quick to learn. Perhaps you belong in Ravenclaw. นี่ไงได้อยู่เลเวนคอร์อยู่ดีอ๋อนี่ไงชุด The Different House อ๋อใช่ใช่ได้เลเวนคอร์แต่แรกแต่คือเราก็ยังสามารถเลือกบ้านได้ไม่คือที่เอะใจคือเราก็ยังสามารถเลือกบ้านได้ไงนั่นแหละที่งง You belong in Ravenclaw. Complete introduction. Your Ravenclaw. เอ้ยทำไม500 ปีก่อนก็มีแว่นอะไรกัน Oh, and one more thing. Oh, Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. ปีนี้ Quidditch ซีซั่นโดน cancel Quidditch Enough. It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm... Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. As I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. It's quite uncommon for a student to begin as a fifth year. Might be a bit of a challenge, but one I'm sure you're up for. I am, Professor. This is the entrance to the Ravenclaw common room. ทางเข้า Ravenclaw You must solve a riddle to enter. I won't be of much help, I'm เอาหรอ afraid. เป็นเรื่อ This งแปล sort ก of thing ที่ has always มีคน confounded เข้ามาใหม่ me. ในปีที่ 5
lived longer? The ghost or the ชิบ poltergeist? หายแล้วกูต้องจำไหมเนี่ย Ghost or a poltergeist? A non-being can never have been. เมื่อกี้แปลว่าอะไรวะโกดฮะ Well done. Holy shit. Now, go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. เมื่อกี้ตอนไอ้เนี่ยไอ้นนท์พูดพอดีเลยไม่ได้ยินโอ้ยแคปหน้าจออีกรอบมาเราอีกอย่างอะไรนะเมื่อกี้มันเป็นเหมือนคำใบ้เรื่องโกสกับอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วไอ้นี่มันก็ตอบเป็นภาษาแปลกๆที่อ่านแล้วแปลไม่รู้เรื่องขอโทษที่อังกฤษ Looks like everyone's gone. Better head to the common room. โอ้แบบนี้เราไปยิงคนเล่นได้นี่หว่า Lumos. แม่ก็พอเข้าใจได้ท่านี้แบบดีอย่างเงี้ยสองสามนี่มันทำแบบนี้ได้เห็นไหมถ้าเกิดไม่หันหน้า Revelio. Revelio เช่นอันนี้คือตั้งใจมีกระจกนี้เพื่อให้เราเปิดไอ้นี่ได้เลยเลเทสซิ่งใช่ขอลองเปิดดูสักหน่อยแล้วกันเลเทสซิ่งไม่ใช่นี้ดิเลเทสซิ่งรีเฟกชาร์โดแล้วก็เลเทสซิ่งปะไม่นะต้องรีสตาร์ทเกม no I'm not restarting sorry my bro โอ้ไม่ต้องเปิดประตูเกมนี้มันต้องกดเปิดประตูว่ะเยี่ยม Revelio. เมื่อเขาบอกให้เราขึ้นไปข้างบนแน่นอนครับเราก็จะลงไปข้างล่าง Let's go to farm ข้างล่างมีประตูแล้วก็มีกระดิ่งเชื่อเราเข้าห้องคนอื่นได้ด้วยไม่ได้เปิดเลเทสซิ่งอยู่สินะเชื่อเกมนี้มีกระจกเยอะๆเพื่อเราเปิดเลเทสซิ่งชัดๆเลยไม่ประเด็นคือมันเป็นกระจกที่เรามองไม่เห็นอะไรแบบมันมืดอ่ะอุ้ยห้องน้ำRevelio. ล้างหน้าได้อยากไปเปิดเลเทสซิ่งเลยอ่ะแต่ต้องรีสตาร์ทเกมมาเซฟไปก่อนนะเอ้ยกดน้ำได้โถนึกว่าจะแบบเข้าไปนั่งขี้อะไรแบบนี้เอ้าเราชอบการที่เราเข้าห้องคนอื่นได้เลยมันมีกล่องอยู่ตรงนั้นนะชั้นนั้นนะมีทางไปไหมอ๋อเลเวลฮะมีเลเวลล็อกด้วยเหรอเลเวลล็อก3 Revelio. โอเคเดี๋ยวนะก็คือลงมาข้างล่างเดี๋ยวนะเป็นการจัดห้องที่แปลกมากเลยข้างล่างห้องน้ำชั้นล่างสุดเป็นห้องน้ำอย่างเดียวกับห้อง1 ห้องก็คือตึกนี้แล้วถ้าเกิดผมอยากไปห้องอื่นก็คือต้องขึ้นไปข้างบนนี้ ก็คือแบบไอ้เป็นบิดข้างบนเป็นโถงแต่โถงไม่อยู่ข้างบนมันติดโถงอยู่ข้างล่างกันไม่ใช่ Must be. I'm not sure this is the right spot. I want him to be in the perfect place. A place he'll be happy with. But I can't seem to find it. Great golden gobstones! I want him to thrive here. Golden gobstones. Golden gobstones. My own little expression.
I bought this dittany seedling from home and I so want him to feel cozy. Dittany is amazing, isn't it? So much healing power in such a little plant. I have a bit of a thing for plants, as you can see. Pleased to meet you. I'm Samantha. Nice to meet you, Samantha. Is Dittany used in Wiggenweld potion? It is. Looks like someone's been studying up on their potion making. Actually, Professor Fig told me about the Wiggenweld potion. Of course. I heard you were studying with him before term. He's an enigma, Fig. Teaches about theory, yet seems to know a lot about practical magic. Professor Fig does know a great deal about, different forms of magic. Well, I hope he told you about more than Wiggenweld. You've lots to catch up on, I'm sure. Do most students go there on? Is it common practice for students to grow their own ingredients? Oh, yes. In fact, our herbology teacher, Professor Garlick, encourages it. And I don't think Professor Sharp, our potions master, cares where you get your ingredients, as long as your brews are all perfect. มีคนชอบใน Hufflepuff มีคนชอบต้นไม้อีกไหม An affinity for herbology is more typical of a Hufflepuff than a Ravenclaw, isn't it? Ordinarily, perhaps, but it runs in my family. We've a full plot of these little fellows back home. I suppose you could say herbology is in my roots. It was nice to meet you, ชวน Samantha. ผู้ชายเข้าห้อง Good ซะ luck แล้ว with your Dittany. Thank you. And good luck to you too on your first day. โชคดีกับวันแรกอู้กินแอปเปิลได้ Just have to wait for the right moment. คนคุยได้คนหนึง Spin Witches is my favorite. At least I get to see all the brews, even if I can't. ระบบจิวนี่คือระบบแรกที่กูเจอแล้วกูเห็นแบบปันบั๊ก This is the first bug I see โป่ง ของหาย Can't imagine starting your school this late. มันของมันหายไปแล้ว เสียงหนังสือมาจากข้างหลังด้วย This should be interesting. มีผู้หญิงน่ารักวันดีอมิด Why, hello. เอมิด Would you like to take a look? โอเคเริ่มเข้าใจแล้วว่าแล้วมันคอมีแต่เด็กเนิร์ดนี่หว่า Can't see too much in the day. Well, except for stars like Sirius, Canopus, Vega, and Arcturus. I'm Amit. Pleasure to have you in Ravenclaw. Never met someone who's been so close to a dragon before. Can't say I'd recommend it, frankly. It's nice to meet you, Amit. I take it you like astronomy. Oh, yes. So much to be learned from the stars. Also, there's something about the open air and night sky above the tower. It's invigorating. You will adore astronomy. Professor Shaw is incredibly knowledgeable. ฉันไม่เคยไปสตาร์แกสซี่มาก่อน มันดูหน้าสตาร์ฟาซิเนชันแปลว่าอะไรฟาซิเนชันฟาซิเนติ้งน่าตื่นเต้นใช่ไหมมาดูน่าตื่นเต้นเหลือเกินน่าสนใจน่าสนใจเลยมันช่างน่าสนใจ I hope astronomy's on my schedule. Sounds interesting. I have good news for you. You are most definitely taking astronomy. It is required for all fifth years. You will be enthralled with the tower. Plus, a quality telescope can show you things you never dreamed of. I suppose I'll see you in class then. Yes. Oh, and speaking of class, better get to my first one of the year. Nothing like the smell of fresh parchment, is there? Be seeing you. ไว้เจอกันดีรู้ก็มาเล่นเกมเนื้อเรื่องก็ต้องนั่งอ่านสักหน่อยดิ I find if I try to... This should be interesting. อุ้ยวันดีที่มึงมี
โอ้ยยาหยุดดิหยุดเดินดิขอดูหน้าหน่อยใครอ่ะแบบอยากคุยด้วยจังเลยสวัสดีคุณผีเรียกผีได้ไหม Revelio. I asked Ronan what he'd recommend for a billy เร็วหาหน้าจอไม่ทันเอ้าเลเวล1ล็อกมีเลเวล1ล็อกด้วยนะนี่เรายังเป็นเลเวล0อยู่เลยเนี่ย How was I? ชั้น7อันนี้ต้องเป็นห้องผู้หญิงแน่นอนดูจากทรงแล้ว Revelio. กล่องตัวโอเคในบ้านเรามีกล่องเวล1มีซีต้องล็อก1 2 3มาหมดเลยในบ้านเลยเป็นของ This should be interesting. กาตาน่าพี่เอกอยากรู้พี่เอกได้บ้านอะไรอ๋อเกมไม่ให้ออกจากห้องคอมมอนรูมด้วย You are bot to leave เฮ้ยมารีบทำตอนนี้ Just ต่อ have to wait for the right moment. One moment. Watch this. Ugh! What is this? ระเบิดตด Someone threw a dung bomb. ต้องบอก Let's get out of here. That wasn't quite the reaction I wanted. Oh well. Right. What did you hope would happen? I suppose I hoped it would lighten the mood. Ravenclaws can be a bit on edge the first day of class. I'm Everett, by the way. You seem downright calm next to some of these characters, and you survived a rather harrowing trip here. น่ารอดมาจากคันละวิ่งทิปได้ I'm glad to be here. Ready for classes to start. Good. Glad to hear it. Truly, there's no reason to be nervous. Most professors are firm but fair. I mean, not all of the tricks I play are as simple as a tossed dung bomb, and I'm still here. Wait, did you say most professors are fun but fair? Ha! I did. But probably best I let you judge for yourself. I do tend to push their limits. I should wander off before someone traces that dung bomb back to me. Nice meeting you. You too, Everett. ดีๆรู้จักเอเวิร์ด Hey there, new Ravenclaw. Professor Weasley is looking for you just outside. You had best not keep her waiting. จาร์ดวิสลีย์เรียกหาอยู่ Revelio. Lumos. Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Oh. Owls. Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. แฮร์รี่พอตเตอร์ไม่ใช่แล้วก่อนจบปีต้องสอบให้ผ่านด้วยไม่อยากเชื่อเลยไม่สอบ What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. เกมนี้เราโอ๊ยมันมีกระเป๋าเก็บจริงด้วย Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have.
Walk with me and we shall put it to the test. พาเราไปเทสเลย Revelio. This way. อ๋อก็ว่าอยู่เห็นหุ่นมันขยับได้หุ่นมันขยับได้จริงด้วย The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. เชื่อทางเข้าห้องกับตอนเข้าไปมันคนละความรู้สึกเลยแบบพอเข้ามาแล้วเหมือนอยู่อีกโลกหนึ่งอะโกโก้I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. ฉันอยากได้ฟิลไกด์เหมือนตอนฉันฉันว่าจะมีฟิลไกด์ตอนที่ฉันได้เป็นนักเรียน Why don't you cast Revelio on this bust and see Revelio. what details the field guide can provide?อ๋อมีบอกด้วยว่าฟิลไกด์อัปเกรดรูมรีควเควสมีแบ่งเป็นเขาเรียกว่านะเป็นเปอร์เซ็นต์โอเคต่างๆฟิลไกด์อัปเกรดอ๋อเสร็จแล้วก็จะปลดล็อกแว่นด้วยเหรอ Revelio. Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. ขอเห็นหน้าตัวเองนะมันไม่เป็นทรงเก่าดูสมัยก่อนเขา300 ปีก่อนอาจจะทำไม่เป็นเลยทำเหลี่ยมขึ้นมาRevelio. ผมเห็นกล้องได้ยามาวะยาเลือดเชี่ยเพิ่งได้ยาเลือดเพิ่มอ่ะแล้วคือที่ยาเลือดหมดไปคือหมดเลยเหรอมันมีอะไรให้หมุนตรงนี้เล่นด้วยดูดิเป็นพัซโซ่แน่นอนบอกเลยRevelio. ต้องกลับมาเราไปกับอาจารย์ก็ได้ผมอยากเล่นพัซโซ่อ่ะอาจารย์ I want to play puzzle Good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. อ๋อ full frame นี่ไงที่ใช้วาร์ปไฟที่ใช้วาร์ปโอ้โหแมปรู้ยากจริงแต่ก็สวยอยู่นั่นคือเราเลือกได้มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นแล้วก็เลือกจุดที่เราอยากไปก่อนแล้วเราก็เลือกข้างในก็we need to remember bro we need to remember bro คุณต้องรู้จักแฮร์รี่พอตเตอร์มากพอคุณถึงจะเล่นเกม And นี้ here ได้ we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. เราจะไปส่วนไหนของคลาส Always something happening here. It's the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. That should be all for now.
You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. แน่นอนอะไรที่เกี่ยวกับ Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts คลาส class? แรกที่เราจะเรียน Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of Defense Against the Dark Arts is required for those who aspire to become auras. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education in that regard. You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard, and a talented teacher. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle.เราจะเป็นคนโกหกหรือจะเป็นคนไม่โกหกดีก็คือมันคือเรื่องจริงกับมันไม่ใช่เรื่องจริงอาจารย์สงสัยว่าเรามีอะไรเกิดขึ้นระหว่างทางหรือเปล่าใช่มันคือเรื่องจริง We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. ก็คือหลังจากเรียน2 คาบเสร็จแล้วอาจารย์บอกว่ามาเจอแล้วจะพาไปฮอกมีดแต่ว่าเราอยากสำรวจได้ไหมคุยกับอาจารย์พิกก่อนแล้วกัน It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? It's honest. How did it say? Yeah. She caught me off guard. I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yeah. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch.
It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. สามารถแท็กได้เควสได้จากในแผนที่โอ้โหฟิลไกด์เพจมี150หน้าคอลเลกชันมีนี่เฉพาะในตึกฮอกวอตส์เลยโอ้โหฮะสีเหลืองคือเมนเควสบางเควสถูกล็อกไว้ตามเลเวลแต่นะแล้วเลวิโอโซคือเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเรียนคลาสไหนก่อนด้วยเยี่ยมเราก็ต้องไปดักอาร์ตแน่นอน The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. There's something in there. I just know it. Starting up game. Revelio. นะครับฟาร์มอย่างแรกเลย I mistook a Snargloff pod for a Pufferpod the other day in herbology. We'll be making that. Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. ไม่ได้เจอคนมาดูรูปภาพแล้วก็มีคนสงสัยเหมือนกันก็คือตัวรูปภาพมันว่างเปล่า Have you gained any insights about the painting since you've been studying it? I did discover that casting Lumos has an effect of some kind. But I'm not sure what to do next. อาจจะช่วยได้ Are there any other empty paintings like this around the school? Yes, a few. This entire place is somewhat of a riddle, to be honest. If I can work out the riddle of this one, I'll know what to do with all of them. As good a place as any to begin. Riddle ภาษาไทยมันแปลว่าอะไรนะปริศนาใช่ If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. Do come and find me if you stumble on something. That spot must be a clue. I should look around in case it's nearby. คือมาถึงเกมมาก็ให้เราไอ้นี่เลยนะแม่งมีรูปภาพปริศนาและให้เราหามันคือที่ไหน What is this มันต้องคุยกับผู้หญิงเขาบอกว่าให้เราใช้ลูมัสเราอาจจะบอกอะไรบางอย่างเราได้ Revelio ข้างล่างมีอะไรโอ้ว้าวกล่องไม่สะท้อน
ล็อกเก็ตเฉยๆเลยโอเคว่ามีผีเต้นอยู่ด้วย Revelio. I've always said that travel broadens the mind. โอเคสำหรับว่ามีปริศนาอยู่ข้างบนอะไรอ่ะเดือบเจ็ดบริเวณไหนลิเบเรียนเขาเรียกอะไรต่อมาคุณนะลิเบเรียนอ่ะอ่าโดโดโนวันเทียดิไลเบเรียนขอโทษวันเฟิร์สไอลิเบเรียนฮอกวอตส์จบทำให้นั้นแหละขอโทษไลเบเรียนฮะพอมันเรียกว่านึก Revelio. นึกไม่พยายามนึกชื่อมันอยู่ภาษาไทยแปลว่าแล้วไอคนดูแลหนังสืออ่ะมันชื่อว่าแล้วว่าพนักคนแรกของฮอกวอตส์ย่า Revelio. The first librarian Lumos. เอ้ารูปภาพนี้มันโชว์เป็นรูปไลบรารีนปิดปากแบบเราทำเสียงดังเกินไปอะไรอย่างเงี้ย Revelio. โอ้สกอตจำสูตรได้เสื้อใหม่วะมีกล่องข้างล่างกล่องนึงที่เปิดไม่ได้ Revelio. Lumos. แล้วก็นั่นดิตัวมาใส่อะไรต่อแล้วอยู่ๆโดก็ทำสิ่งนี้ได้ What I'm doing man Lumos. เดี๋ยวนะแล้วทำอะไรได้อ่ะอยู่ๆก็เจอบางอย่างก่อนแบบก่อนเกมI found something made Revelio. นั่นดิเราไปเรียกจบอีกรอบ Lumos. แล้วคือกดลูมัสเล่นแล้วอยู่ก็ติดCome here อ๋อใช่ที่กระจกมีรูปผีเสื้อกดปล่อยเวล2แล้วมีหนังสือบินได้ด้วยว่า Revelio. easy แสดงว่าห้องข้างนอกก็ไอ้นี่ได้เลยดิมันก็อยู่ข้างหน้าซ้ายการสแกนเกมนี้ก็บางๆอยู่นะสแกนแล้วมองไม่ค่อยเห็นเลยอะไม่ค่อยชัวร์เลยบางจนแทบมองไม่เห็นอะเช็ดเราต้องอยู่ใกล้ขนาดไหนเนี่ยเฮ้ยจิ๋วเดินคนเดินเยอะกูสามารถเดินเหยียบทุกคนอ่านหนังสือได้ไม่นะนี่เนี่ยโอ้ไม่ทันแล้วจิ๋ว Revelio. ต้องหากระถางดับไฟมาสินะดูจากทรงแล้ว Lumos. Revelio. ต้องทำอะไรกับสิ่งนี้แน่นอนแต่เรายังไม่มีคาถามีลูกแก้ว
ที่มันลูกแก้วในคำทำนายตอนที่เราเจอไอ้นี่ไหมคิดว่าใช่แน่เลยโอเคไม่จิ๋วนี่คือสิ่งหนึ่งอย่างที่เกมนี้ สิ่งอย่างหนึ่งที่เกมนี้ไม่ควรทำเลย ใช่ จริงๆมันไม่ตั้งใจเว้ยเพราะว่าขึ้นฝั่งนี้ขึ้นไม่ได้ขึ้นฝั่งนี้ขึ้นไม่ได้ แต่ขึ้นฝั่งนู้นขึ้นได้แอะตันดีก็กวนเด็กว่าแต่มันไม่ก่อกวนอะดินี่I found the bug เอาบิดบักก็ได้บักนิดๆหน่อยๆเนี่ยนะขึ้นไม่ได้ดาวมันขึ้นไม่ได้เว้ยที่อื่นขึ้นไม่ได้มีตรงเมื่อกี้ขึ้นได้ที่เดียว developer you need to fix it ก่อนที่จะมีคนก่อกวนในการมายืนถ่ายรูปอยู่ข้างบนนั้น เดินขึ้นบนไดเดินขึ้นโต๊ะได้เอาง่ายLumos. ก็คือมีคนพูดถึงนั่นแหละการก่อกวนในห้อง It's what all of us strive to be. หาผีเสื้อหาผีเสื้อ11 อันนี้ก็เป็น10แต่ละดาวเราเปิดหนังสือยังไงนะเอากดแล้ววันนี้อ๋อนี่แต่งตัวได้ถุงมือสีดำดีครับแน่นอนแว่นตาโอ้ไม่นะเกมนี้มีระบบไม่เอาโอ้โหดูชุดธรรมดากูจ้ะ It's so normal ไม่เอาไม่สมเป็นฮอกวอตส์นี่ถอดเสื้ออันนี้คือถอดเสื้อเป็นอย่างนี้ใส่ถุงมือนี่คือชุดนอนเสื้อแก้ผ้าใส่เองอะมันดูเท่เดียวแม่นี่ไม่ใช่ชุดนอนนี่ชุดเรียนไหมนี่ก็แค่ถอดเสื้อเฉยหนังสือจริงๆมันไม่ต้องกดรับจริงๆไม่ต้องกดรับมันออโต้ใส่เองเหรอเอาเหรอHoly shit ไม่นะกดรับแค่ไม่ได้รับฮ่าฮ่าแม่ไว้มานั่งดูตัวเองอีก2-3 ชั่วโมงก็ได้ชิวอ๋อถึงว่าทำไมยังไม่ได้แว่นในนี่อยากได้เลยอ่ะไม่ได้คืออยู่บ้านเดียวกับไอ้นั่นพอดีด้วยคอมพิวเตอร์ได้ถุงมือกดอะไรไปคอมพิวเตอร์แล้ว
collection challenge มี challenge ให้แบบ โอเค let's go อยากแก้พัซโซลเนี้ยแบบ Lumos. คือยังไงอะตุ๊กแก Revelio. This looks like the location from the painting. No. What could be so special about it? Let's get you back to your frame, little moth. Ha! I knew there was a connection. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. Someone sends me owls. Can't remember the last time I got one. Not even on my จะ birthday. ดูสวย I can't wait. Revelio. เลเวลของที่นี่ไม่ได้อันนี้มามี2จุดใช่ไหมใกล้ๆกัน2จุดมาต้องจำจริงดิอยากแก้พัซโซลเปิดประตูอ่ะจิวสนใจมาช่วยแก้พัซโซลเปิดประตูไหม10มีอันนี้แล้วเอาข้างบนก่อนแล้วกันมีอันนี้แล้วเอาดูจากข้างล่างมีอันนี้กัน17 5 กรัมต่ำเลยมันเรียงวะแมงมุมเป็นฐานคู่หมดเลยฐานขีดด้วย1 2 3 4น้ำพอมีคำใบ้ของไอ้นี่ไหมMy arm. I accidentally dropped a flopworm. Revelio. Once. collection โอเคช่างยอมแพ้ไปก่อนเลย Revelio.
on another adventure, are we? อืม Forgot to read the chapter. ดีโนล่าฉันเจอวิธีพรบแล้ว Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? How? I found the location depicted in the painting, and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. You have a knack for solving riddles. Natty's good at that too. So is Amit, although he does tend to over-explain. Well, I'm glad someone figured it out. The moth! Revelio. I should have seen that. กดผิดเดินไปทางนี้ไปเรียนต่อ And why is she always... มาทางนี้มองล็อกรูนี่โอ้ไปได้เหรอส่วนธัญพืชแน่เลย Revelio. โอ้ What Yep. are you up to now? โอ้เกมนี้แม่งเปิดได้ทุกประตูที่มีล็อกเลยเหรอ ว้าว Got it. Revelio. สวัสดีอาจารย์เชโดอาจารย์หน้าตาดีใช้ได้ ก่อนไม่ชอบอย่างหนึ่งเกมนี้ก็คือการแต่งตัวมีเสื้อเกราะเนี่ยมีผลต่อเกราะแต่ก็เข้าใจได้ เดินติดอีกแล้วโอ้เราเป็น Open World ที่โดดล็อกนอกแมปไม่ได้โอเค You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. เอาห้องตะไคร้ Revelio. ได้ครับมาสีเขียวเหรอแล้วพูดถึงเราก็เจอประตูลับเลย ได้ผ้าคลุมใหม่วะสกูโลบเหรอ ฮะ ที่เดียวกันแต่ของไม่เหมือนกันเหรอ โอ้ โอ้ nice เฮ้ยผ้าคลุมสวยดาวผ้าคลุมมีขอบ Revelio. แม่วันนี้มาเทส เราก็จะแม่ง Revelio. เดินวนเดี๋ยวก็เจอไง
ลองทายยิดแมนอยู่ตรงออกมาก็เจอเลยอ่ะเจอขวาออกมาจะตรง Said จุด I เลย had a complexion like a hippocampus. Fancy saying that? I think it's because I don't sleep. Revelio. Revelio. How nice to see you, my young friend. อ่ะอยากอ่านไหม I could admire the enthusiasm. I don't mind saying. โอ้พื้นที่สำรวจเยอะมาก โอ้นี่จุดเริ่มเกมจริงวะเนี่ย มันคือหมายถึงมันคือฮอลและฮอลหลักไงแต่หมายถึงว่าแบบมันมีแมปอื่นไงนอกจากแบบเนี้ยที่จะสื่อ Revelio. เจอมันมีกล่องแบบพอเดินเข้าไปใกล้แล้วมันล็อกอะอัลโหล Revelio. Fuck show. Revelio. Lumos. ต้องเป็นพลังแยกของแน่นอน ใส่กระดิ่งให้ครบ4อ๋อชั้นบนสุดเนี่ยนะที่ดามพูดถึงว่าไอ้นี่ Revelio. โอ้โอ้ไฮเวย์คอลเลคชันอัปเดตเนี่ยมันมีอุตสาห์มินิคริสติดให้แต่ว่าเล่นไม่ได้มันจะมีให้เล่นแบบธรรมดาไงแต่เป็นถึงว่าตัวเกมไม่ยอมเปิดให้ Revelio. กล่องสีเหลืองเจอกล่องใหญ่เหรอเสื้อสีฟ้าได้ถุงมือมา2 อันอุ๊ย Legendary ด้วยเหรอมันไม่ใช่ Legendary มันเขียนไว้เนี่ย Extraordinary Extraordinary แปลว่าอะไรวะดูจากราคาก็สูงประมาณอีพิกเลยคิดว่าใช่ Shadow โว้โว้ Legendary ไม่ใส่หมวกไม่ยังไม่มีหมวกดีๆไว้แบบมีหมวกดีๆนะอันนี้ค่อยคอลเลคชันเฉยมันเยอะอะดิแบบมันไม่ค่อยปกติไม่ค่อยชอบมีอะไรแจ้งเตือนอย่างนั้นหรอกแต่มันเยอะอะดิค่อยแบบบดแล้วค่อยเก็บทีเดียวแล้วเราจะวาร์ปไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ
แล้วเราจะวางกลับไปที่เดิมต้องทำยังไงวะเนี่ยอ๋อมันมีแค่2 อันนั่นแหละอ๋ออันนี้มีประตูอ๋อเมื่อกี้อ๋อเยี่ยมไปเลย เดินไม่เห็นประตูอ่ะเรามาฝั่งดูมีประตูไหมเนี่ยมันต้องมีอะไรดิบนเนี่ย Lumos. ก็ตรงที่เก็บกล่องที่ดาบอกว่าเหมือนเจอกล่องเดียวกัน แล้วก็ของคนละอย่างนั่นแหละขึ้นไปเรื่อยๆคือไม่ต้องห่วงเลยว่าถ้ามาดูไลฟ์นี้จะเน้นเรื่องนะครับเน้นสำรวจล้วน Revelio. ๆใช่ทำไมไม่ตอนนี้มี4 คนแสดงมีคนอื่นด้วยเหรอใครอ่ะนั่นแหละคือใคร someone here let's go Lumos. Revelio. ไม่รู้ก็มีคนมาดูสวัสดีครับเขาไปแล้วพอเราทักปุ๊บขับไปเลยเอาเหรอฮัลโหลมีกล่องกุญแจตัวเนี้ยน่าสนใจเหลือเกิน Revelio. นักสำรวจแห่งปี มีทางเข้าตรงนี้แน่นอนอันนี้มันบ้านกริฟฟินดอร์ Lumos. Revelio. Lumos. Revelio. ตอนนี้เริ่มหลงแล้วนะเริ่มงงทางแล้วนะ Where am I am so long แปลว่านี่กัน Handy resource indeed, your field guide. หน้าต่าง Lumos. นี่โหงใหญ่โถงเดิมฉันKing George Revelio. Lumos. อันนี้ตัวเฮดดิมันบ้านอะไรนะ Lumos. โอ้มังกร Revelio. สปีดดากอนอย่าไปยุ่งกับมังกรดิละห้องแห่งความลับRevelio. ไม่มีไฟ คือความไม่สมเหตุสมผลมันเยอะเกินไป ดูดิ มีตะเกียงไฟตรงนี้ แล้วก็มีตะเกียงตรงนี้ แล้วก็มีไฟตรงนี้ ที่สามารถทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับมันได้ ซึ่งในอนาคตสินะโอเค Revelio. อ๋อ ต้องปิดเปิดเกมใหม่ปะอ่ะฮะอ๋อ เก็ตโอ้ แต่ว่าพอดีได้ซุนดีเจเนอรี่มาขอแต่งเท่ๆไปก่อนถึงเท่ดี
ยังอยากเป็นคนดีอยู่อะยังอยากอยู่ฝั่งเดทโอเค thank you ดังขอสำรวจต่อ Lumos. ตอนนี้กำลังลงมาชั้นใต้ดิน จุดไฟอะต้องมีคาถาจุดไฟแน่นอน Revelio. คาถาที่มันย้ายไฟได้จำชื่อคาถาไม่ได้ เจอไอ้กล่องดวงตายอีกแล้วข้างล่างแม่เจอตะเกียงที่มันแบบว่าสามารถเสกอะไรใส่ได้แต่ว่าไม่รู้ว่าเสกยังไงตอนนี้ยังไม่รู้คาถาอีกในโตะก็แย่แหละภาษาญี่ปุ่นมาใช่ Revelio. บ้านแหละสัมผัสได้เจอโกลบใหม่อีกแล้วเหรอเจอถุงมือเยอะเกินไปแล้วบางทีก็บางทีถุงมือก็เยอะเกินไปนะเกมนี้มีของตันไหมอ่ะRevelio. ชั้นใต้ดินมีกุญแจล็อกเต็มไปหมดเลยลืมหมดแล้วเนี่ยว่าที่ผ่านมามีกุญแจล็อกตัวไหนมั่งเอาเข้าไม่ได้ไม่มีกุญแจล็อกบล็อกด้วยแต่เข้าไม่ได้เป็นครั้งแรกที่มีประตูแล้วเข้าไม่ได้ของเกมนี้โดยที่ไม่มีกุญแจล็อกอยู่Revelio. กับสโตนคืออะไรดำไปเรียน2 คาบแรกไหมยังดาวไปเรียน2 คลาสแรกไหมดาวเรียนเสร็จแล้วในระหว่างที่กูยังคงสำรวจต่อไปขอสำรวจฝั่งนี้ให้หมดกันเลยทางโน้นดิ Revelio. Lumos. Revelio. Lumos. Revelio. Lumos. Lumos. Revelio. Revelio.
กดยิงไหมน้องแมวน้องแมวน้องแมวทุกเกมมันจะต้องมีเล่นกับน้องแมว Revelio. อะไรไม่ในแผนที่มันโชว์กล่องตัวนี้เดี๋ยวไปเรียนสองคาบแล้วกูว่าไปนอนแล้วถึงเวลาไปสู้แล้วแบบเดินไปเดินมาถึงห้องภารกิจเฉยถึงห้องเนื้อเรื่องเฉยเลยเยี่ยมกดคลิกขวาได้ไง Revelio. เรื่องอะไรนะสั่งเดซิเดลิวเทอะไรแล้วRevelio. Revelio. Lumos. Revelio.ได้สำรวจI've always said that travel broadens the mind. Revelio. Stupefy! Stupefy! Is that all you've got? Yeah. Bombarda! Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small.
Levioso. ทำทำไมในหนังมันเลเวลซ่าไม่ใช่เหรอมันนี่มีเลเวลสุด Now, let's try something a little larger. มันเป็นภาษาอะไรเลเวลใส่ต้องไปเปลี่ยนเสื้อแล้วใส่เสื้อนี้มันดูเด็ดเกินไป It's so much then Let us begin with the basic cast. ดูเลย See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember. Levioso. Good. Now, the basic cast. Well done. Levioso. Very good, but the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Protego. Should be easy. Protego. That complicates things. Levioso. Levioso. Lucky. Nothing lucky about it. This can't be your first duel. Let's just say I'm a quick learner. I do enjoy lively duels. If only all of my students were this adept. ดำแพ้ตรงนี้เหรอ Not bad for a beginner. You give as good as you get. ไม่คือถ้าเกิดรีเฟกตรงมันจะแคสเรโอโซย้อนกลับไปเลย I put you on the spot, and you rose to ไม่ the มันไม่ใช่ challenge. แพรรี่ธรรมดาต้อง Points แพรรี่ to และกดค้าง Ravenclaw. ด้วยเกม Thank นี้มัน you, มีสองระ Professor บบ Haggard. Glad to have แพร the รี่เฉย opportunity ๆแพร to รี่และกด practice. ค้าง If what I've seen today is It's any not the- indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they ทำให้ must มันตก achieve เฉย it. ๆไม่ต้องเตรียม A มันตาย classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, Hang on. goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. ไม่แล้วเมื่อกี้จะบอกว่าไปกดรับรีวอร์ดแล้วลืมดูตัวเองทำให้ไม่ได้รีวอร์ดแล้วต่อไป ชิบหาย Oh my god เกมนี่มันเกมระบบดรอปของสตรีมเหลือเกินไอของทวิตเหลือเกินพูดผิดอยากได้ชุดเมอร์ลินน่ะอยากได้ตัวชุดเมอร์ลินนั่นแหละ Always. Oh, I'm not much for dueling. No. I prefer to keep things friendly. Levioso. Levioso. If you know the right spells, it's dark wizards that'll fear you, not the way around. You drilled Sebastian. He's strong competition. Well done. ว้าวได้แล้วครับชม Revelio. Nice work. I enjoyed แต่ that. 144ไม่ได้ Well, that duel was quite something. Everyone will be แต่เราเจอ talking ซี about รีส์เท it. ลิน It was ดังคุยกับ certainly ซีรี good ส์เทลิน practice. ไอ้เนี่ย Practice. It felt more like I was dueling an expert.
Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel.ถ้าเกิดเราแบบเรากวนโดยการแบบว่าฮะฉันไม่เคย In fact, it was. Perhaps I have a knack for it. Be coy if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck มาถึงวันแรก or ก็มีคน actual ชวน skill. ทำ Look ผิด for กฎ Luke and แบบ Brattleby near the เยี่ยม clock เลย tower entrance. บอก If เจอกัน you're interested. คอกเทาอะไรวะ Till next time. I'd hate to face Professor Hecat in a duel. Revelio. คุยอาจารย์นะอาจารย์ไม่ยอมคุยด้วยอาจารย์แล้วอยากรู้ไอ้นี่มีไว้ทำไมเนี่ยฮัลโหล What are you up to now? Lumos. Revelio. Arthur signature. FF up. I asked him. Leave me be. You make a point. I cannot do this for all eternity. Revelio. Lumos. Levioso. เอ้ยมีคนมาปรุงยาในห้องน้ำ What the fuck แล้วก็มีคนทำไมมีแค่คนอยู่ในนั้น Levioso. Lumos. Beautification potion. I shan't tell. Certainly suits you. มีคนกำลังแอบปรุงยาอยู่ในห้องน้ำแล้วเยี่ยม Revelio. เห็นของในเงี้ยวะเนี่ยไม่อยากเชื่อเลย Off on another adventure, are we? ได้ไปเลยนะ Levioso. Revelio. Dead. Revelio. Lumos.
ดาวเหลือ60รวมบางจุดเหลืออยู่30ด้วยซ้ำชิบหายแล้วจำทางไม่ได้แม่ประเด็นคือจำทางของพอโซไม่ได้ดิช่วยกันด้วยI cannot seem to wrap my head around the subject. ตรงนั้นนะนี่จะรีวใจตัวหายห้อง Revelio. Professor Ronan tends to go on a bit. We sometimes have to remind him. Everything. Some of us don't necessarily want him to get back to the Handy resource indeed, your field guide. Werewolves, where were you? In the พอโซอีกเดียวอ่ะ And by the end of it, อยากรู้ว่าตัวเลขสื่อถึงอะไร Albert Boot. No, it wasn't. Oh, what fun! I won't say my goodbyes. I shall cheer for the boy who says you're Yeah, telling very good. I'm not telling lies, Peeves. It was Albert Boot. No, it wasn't. It was Basil Flack. Ooh, fight! It's a bold attack. Was the minister a boot or the minister a flack? Stop it, Peeves. You'll get us in trouble. Trouble you will be, but you can't give Peeves a smack. She says it's a boot, and he says it's a flack. Peeves, enough. You'll get us all detention. And you're both wrong anyway. It was Hephaestus Gore. It wasn't boot and it wasn't flack, but you're all in trouble with Professor Black. Revelio. Levioso. Revelio. ได้ขึ้น How nice to see you, my young friend. ส่งไปแล้วส่งไปในไลน์ส่งไปใน Discord เนี่ย Here, behind รูปภาพ you, รูปภาพ there is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new student. General Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to Year 5 of Charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work, but I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? ลองเดินไปเรื่อย Anyone? ๆตอบยากเหมือนกัน I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now.
Akio. ท่าดึง That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? So why don't we have our newest student start us off? Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, think of this like gobstones, if you will, but instead of throwing the marbles out, you are summoning them toward you. The trick is to pull the sphere as far as possible, but not a bit more, or it'll fall, yes? Now, I could keep talking about Accio, but practice very good. อ๋อต้องกดอีกทีนึงอ๋อ That's it. Excellent control there. Very good. Points to Ravenclaw. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. Be sharp. Oh, มาถึงก็ขอโทษทีผมอยู่ในบนคอผมฉลาด ผลักกันได้เยี่ยม Let us see this. That is how it's done. อู้อยู่ๆสมองก็ Happens to the best of us. มันฟิวเป็นดาบไปฟังมึงเลยจะแพ้แล้ว Accio. เบาเกิน Quite อ๋อ impressive. เริ่มใหม่ได้ไหมอ่ะเริ่มใหม่ได้ไหมอ่ะว่า Let us make this a bit more interesting, shall we? ไปนั่งฟังไอ้จิวอยู่ก็บอกว่านะดักโซเซียก็นั่งฟังแล้วเอามันอ๋อ I think we are well past. เลยแล้วอยู่ๆก็กดเพลินกดพุ่งออกไปเลย I'll say. ไม่แต่มันมีเกมต่อไง Focus now, you มันมี will เกมอื่น need it. This round settles it all. Watch this. แต่ชุดมันดูแปลกจริง There we go. Accio. เ
lose your composure. Let us see this. That is how it's done. Keep trying. Be sharp. จุไม่มีจุ Accio. ไม่มีใครเห็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นเรากำลังยืนคุยกันอยู่ Very good, both of you. Well done. Class is No dismissed. one see Gather yet. your things on the way out. Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier. แล้วเขา I ก็บอกว่า promise. เนี่ยเขาใช้เวลาฝึกหลายรอบมากเลย ถ้าเราไปชนะเขาเดี๋ยวเขาจะไอ้นี่เกินไปไง That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I ไม่ก็ first เขาบอกเขา arrived. ใช้เวลาฝึกเป็น I อาทิตย์เลย transferred นะ here from Ouagadougou just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Ouagadougou uses one. You can cast spells without a wand. Oh, yes. I They find know. wandless magic to be much ค more นประเทศ instinctive. อะไรสักอย่าง Not เนี่ to ย mention quite convenient if one is without สามารถ their wand. สามาร I ถ must admit, however, ไล่เวทโดยไม่ that มี I วาด am ได้ growing quite fond of using a wand. เชี่ย It seems very dramatic. นี่ไงเนี่ยไอ้นี่เพิ่งพูดว่าคนที่มาจากอูการดูสามารถอูการดู Is Ouagadougou a castle like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the สามารถไล่เวท mountainside. โดยที่ไม่ต้องมีวาด I ได้ remember พอ the มา first ที่ time ฮ I อกวอต saw ส์ it, ต้องมาฝึกการ the ไล่เวท mist โดย was so โดย thick วาด I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. Is Ouagadougou much bigger than Hogwarts? Ouagadougou School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. เชี่ย But it แล้ว never seemed อูกันดาเป็น intimidating or overwhelming to me. เป็นสถาน It ที่ always เรียน felt like วิชา home. ที่ใหญ่กว่าฮอกวอตส์เฉยเลยใหญ่ที่สุดใน It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Ouagadougou, but I am glad to be here at Hogwarts. I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Of course, you can use Accio on humans, if you're so inclined. Well, you'd be using it on clothing, to be precise, Sebastian. You know. After my brother learned the summoning charm, Revelio. it was constant Accio this. Professor Ronan reminds me of my grandfather. Loads of wisdom, but a word. Accio. รู้สึกหมดแรงรู้สึกง่วงต้องไปนอนแล้วไปหน้าไปเกษตรแฟร์มา You wanted ใช่ to แล้วเดิน speak มา with เยอะ me, ด้วย Professor? ไปหมื่น I กว่า did. เจ้า I trust your. What, Miss? Of course, Professor. ปราก It ฏ was ที่ a ขวาลัว challenging match. Miss Onai is always a fierce ต้อง competitor, กดค้าง though I sense that she is a bit distracted of late. Now,
Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. เพิ่งเริ่มคาบแรกก็มีไซแมนแล้วพวกนายทำจิตใจด้วยอะไรกัน Revelio. ไซเมนภาษาไทยได้เป็นการบ้านเนี่ย Lumos. Hello. Revelio. First day coming along. Hello, Samantha. Nice to see you again. I wondered how your first day was going. Samantha. You certainly seem to hold your own in charms. I've been fortunate. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan. Why โชคดี ถ้าอินเทอร์แลกนั่นแหละไม่น่ามีผลไหมไปละเซฟแล้วไปนอนแล้วดีกว่าบ๊ายบายครับทุกคนเดี๋ยวลืมต้องปิดไลฟ์ด้วยใช่ไหมเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมหลายๆคนชอบลืมปิดไลฟ์ก็เซฟเกมก่อนก็เป็นเกมอยู่เนี่ย See you stop streaming